ใกล้แล้ว พ่อๆ ก็เป็น พ่อก็เลี้ยงเหมือนกัน กินเมาเหมือนกัน เราเป็นเผ่าพันธุ์ เมื่อไหร่จับเลย ไอ้สัน เป็นแบบนี้ คุณได้จับอ่ะ ก็มองให้มันยืด มันไม่ยืด น้องมันที่พี่ หัวปีเลย ปีก็ปีเดียว ปีที่ใครตัว ลูกเดียว น่า เราสมอง เราสาม เข้าสาม เจ็ด ไม่ใช่สมาธิ ไม่ใช่สมาธิ มันแดกไง โอ้โห เรากล้าข้างผมไม่ได้ซื้อ มันทำได้ซื้อมา Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Esā varamatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ Yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา จงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุชนทั้งหลาย ให้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato saṅghaṃ. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Buddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Evaṃ kalyāṇo bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. abhisamāgatatho, bodhesi yo sujanataṃ kamalam va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Guṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, sañcitaṃ, vandantohaṃ carissāmi. Dhammasseva sudhammataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ buddhaṃ pāṭinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittā tisaraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Āyantu devā ceva santo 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 sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsā-yakkhā-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttā ñāṇapaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Seṭṭho mahākāruṇiko muni, ekāyanaṃ maggaṃ vinayānaṃ adesayi. Kirattacittasattānaṃ cittalesavisuddhiyā, sokānaṃ paridevānaṃ atikkāmāya sabbaso, dukkhānaṃ domanasānaṃ āṭaṅkamāya acittaṃ, yadasseva diṭṭhimāthāya nibbānasādhipatiyā, satipaṭṭhānanāmena visuddhaṃ vītasāsane, cittalesavisuddhaṃ taṃ saṅghantaṃ bhaṇāma se. Bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭaṅkamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Katañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī sīvā kāyasmiṃ viharati vā yadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati atthi kāyoti vā sati paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya sito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati kathañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati ajjhattā bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati atthi nāti vā pana sā sati paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati kathañca bhikkhu citte passī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati bahiddhā vā citte cittānupassī viharati ajjhattā bahiddhā vā citte cittānupassī viharati samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati atthi cittanti vā paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte viharati kathañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati ajjhattā bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati vayadhammānupassī vā dhammesu viharati samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati atthi dhammanti vā pana sā sati paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito na ca na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāsamatikkamāya duk dukkhadomanassānaṃ āṭaṅkamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti ekāyanaṃ sati saññatadassi pajānāti hitānukampinā tena maggena tariṃsu pubbe tarissare devā taranti yoganti. Saccaṃ seyyanuddaya tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccaparamatavassa kiriyamākāsahaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena samo natthi esā me saccapāramīti. Vena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ nubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhattā mahāsaṅghaṃ pāpūteti. Itihidaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannahuntampi vatthuto aññamañña viyogavha ekībhūtaṃ pana tato buddho dhammassa bodhetā dhammo na ṭhānito saṅgho ca sāvako buddhassa iti kapaṭame visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati nānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhisabbakāresehi hoti dukkhehi nibbutihi paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattaya upaddavantārāya ca upasaggā ca sabbaso maggataji sambodhiṃ suratā jayamaṅgalaṃ ārogyā sukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbatthunañca sampattayo sabbadā sotthī ca bhavantu sabbadā. pavattatu jayamaṅgalaṃ. Ratanattayaparittaṃ rakkhantu jayamaṅgalaṃ. Dighā devatā jayamaṅgalaṃ. Ratanattayaparittaṃ pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattaya sampattha cetaso. Rāmanantañāṇaṃ catuddhammaṭṭhasabalaṃ karuṇābhivāsakālabhāsanamabhāsanamaṅgalānaṃ sadā natena sadā taṃ sirasā namāmi. Vīraṃ visāradamabhalabhujaṃ jilantarūpamaditiṃ dhīradhammakāyaṃ bālaṃ bhavabhayākarassa kālassa sāraññanesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke kā cakkhumantulā mārapañcacakkhum loke kā sāramatsarā māradhammasāraṃ loke kā bandhumāravindu bandhuṃ loke kā carutilakaṃ sirasā namāmi. Vītopamāṇamappamāṇamānathaṃ suttaṃ sussuddhanayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ ghanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kito rucaraṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavarittaraṃ middhambusasamiddhakuṭṭhamahāhuṭṭhasaṃ paññāpadīpahattamohamahantaṃ lokatthacārupattaraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamappalā dhammasenaṃ saddhammadesahatthamarasukorasenaṃ saddhammadesānamanoharabheri saddhammasāramakkhuttaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakkhilehi savāsanehi bhayamappapakkhadīpasuralakkhaṇapamāṇopasobhitaṭṭhānu namāmi. Paññādivākaravinighathadesanābhānituttā sabbapāṇavādākanantakāraṃ kāruññavārinā nivāritarogātappaṃ dukkhakkhiṃsāravisālaṃ sirasā namāmi. Yeyyaṃ meva pariggahitāṃ saddhāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavatthu yaṃ sukhappattāyiṃ gokaganathamatulaṃ sirasā namāmi. Bhayamappapavalayajālu surindajāpapuṇṇaruṇaṃ sīvisarujjhālavisūsaraṃ dhammaṃ bhūvutthitānitamittā sādhu sampayummekhamanakaṃ sirasā namāmi. Pakuppaṭṭhapanaparanaparantapantaṃ acantasantasananaṃ sanantaṃ sabbakassabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhidukkhasabaraṃ sirasā namāmi. Sukhaṭṭhamamitthabhūtiṃ nāthanamitthavākusalamupajjittaṃ yantena tesu sattena virāyamupanayantā rogādubbhikkhadukkhāvipulā raṭṭhārāvasino hontu me. ca vekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Kittiti visuddhamattā atipiyā hoti mahāvajirārasinolañño bhūmibalajevadhikāratthaṃ manāpiyā samudamāmikā akkhāsaṭṭhikā puññakāmini nissammakarini hoti aṭṭhisañhā viyyatthikā sabbesaṃ dayavasīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ pāyuñjane khīṇaṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahi tahi sampādeti karaññāni mahākāruññatejasā sipānisīvanopāyesate ca anussasati bahusīpi kakammañca anukaṇhati yoniso vanodakāruḷakāya sabbattha buddhidāyini bahukatte sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā daso pakalama dāyikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni samayo buddha ekānavuti vajjikā guṇeca parijānantā te massa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vijitaratamattā sādhikā mayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu jīvantu dāyānaṃ siribhūtavisesato varakittiya sakkhuca paññā yantu nirantaranti. Kalyāṇaṃ piyakkhattiyo mahātejānubhāvo ca bāhusatthā vicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī puttadhīti pagāravo dayāmānappaṇṇo satthākaraṇako vidu saṅgānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ rattavāsinā sabbakiñcānīkāreti sārathīkāri sabbaso mahārājassa aggehi anekehi samappito saraṭṭhavuddhi sañcāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuṇṇapuññapāramī varassa ca khevassassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājādhikāyuko vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ rayaṃ vā yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akupāya sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāputu sabbato ciñca sabbañca sayamaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ etha me bhante, ahaṃ bhante pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. เ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhaṃ buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamaṅgalaṃ varaññā dhātuṃ. jātaṃ saṅghamajjhe buddhā svāhā.